Kayak mupakat, meunan cit syedara-syedara nyang lintas barat, nyang na peugöt-peugöt video, neujak keunoe. Watèe tayue jak, ka hana anggaran, ka beu-o bajak peusalah teugöp. Nyoe nyang teujadi. Watèe tapakat, hai, nyoe hana anggaran, ka leumoh. Nyoe nyang teujadi, peugöt video. Hana koordinasi, hana sapeue, hana sapeue. Nyoe ka lôn buka. Karena dari phon hana mungken lôn koordinasi, karena mantong himbauan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, bansa Aceh, bansigom donya hana keucuali. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh, hana pre-pre. Mandum droeneuh hana keucuali. Baik nyang tinggai di dalam nanggroe, di luwa Aceh dan di luwa nanggroe. Sabe-sabe saleuem weueh até keu droeneuh mandum, bahwa keuadaan Aceh saban-saban ka tateupeue mandum, hana peureulée lôn ceurita panyang, tapi nyang peureulée uroe nyoe lôn sampaikan bak droeneuh, bék goyang, bék goncang deungon halangan, deungon na keuh dari pihak-pihak nyang ka jelas-jelas uroe nyoe nyang meundukong para peungkhianat, nyang jelas-jelas uroe nyoe ka nyaman deungon peungkhianat, nyoe pasti akan disampaikan hai-hai nyang membuat geutanyoe leumoh. Nyan bék sagai goyang. Nyoe kheueh nyang lôn ingin teruskan sabe-sabe secara langsung keupada droeneuh mandum, bahwa geutanyoe ka final bak tanggai 26 buleuen 3 akan tagom droe u Banda Aceh beusama-sama. Nyoe kon peurintah dari soe-soe mantong, tapi nyoe peurintah dari hati droe maséng-maséng, bahwa mandum bansa Aceh uroe nyoe wajéb tabeurangkat u Banda Aceh untuk tajak peutrang, tajak teumanyong peusoalan MoU Helsinki nyoe nyang hana lé keupastian sapeue. Nyoe ka lheueh lôn peugah-peugah sabe di setiap video. Maka, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum nyang na di lintas timu, hana keucuali, man setiap kabupaten, hana keucuali, hana lôn seubut satu persatu keupada droeneuh mandum. Soe mantong nyang beuseudia untuk meujadi koordinator di maséng-maséng wilayah, jalankan laju. Lagée jeuet droe, lagée mampu droe, walaupun hanya untuk menyambungkan himbauan, mungkin untuk neujak saban-saban di setiap kabupaten, jeuet neujak laju. Le contoh-contoh syedara geutanyoe nyang telepon ulôn tuan mandum, kadang-kadang di lôn ka tuwoe nan, soe nyang harôh lôn seubut di wilayah-wilayah droe mandum, tapi ka meuribée ureuëng beuseudia untuk meujadi bahagian daripada untuk geumpakat reuncana jak u Banda Aceh uroe nyoe. Meunan cit pada lintas barat sampai Aceh Tenggara, Aceh Barat mandum, nyoe mandum ka lheueh komunikasi ngon lôn. Tapi sabe lôn peugah, uroe nyoe bék teugantung bak lôn, tapi nyoe teugantung bak geutanyoe mandum. Karena geutanyoe uroe nyoe saban-saban tabeurangkat u Banda Aceh untuk tajak peunyata droe teuh bahwa bansa Aceh mantong na. Bansa Aceh nyoe hanjeuet jipeungeuet seupanjang masa. Nyoe kheueh haba lôn sabe-sabe nyang lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Meunan cit lintas teungoh, u mandum ka na komunikasi, ka geutelepon lôn, karena memang lôn siap, lôn persediakan nomor kontak lôn. Keutika han jeulaih cit akan lôn sampaikan langsung. Syedara-syedara lôn mandum, lôn hana peue lé lôn peugah masalah peue nyang akan tatuntut. Tapi teutap dalam setiap siaran langsung sabe tapeugah uroe nyoe. Uroe nyoe wajéb talakée tanggung jaweueb bak peureuté-peureuté nyang ka mangat-mangat meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang peureulée sabe-sabe lôn peugah. Nyan ka lheueh lôn sampaikan soe nyang ureuëng talakée tanggung jaweueb. Na kheueh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Watée ka lôn peugah CS nyoe, berarti na rakan-rakan nyang padub-padub droe uroe nyoe nyang seuharôh jih tanggung jaweueb teuhadap peurdamaian, tapi uroe nyoe ka hana lé sajan-sajan mandum, hana lé pike teuhadap peurdamaian nyang ka lheueh disepakati di Helsinki uroe nyan. Meunan cit pakon talakée tanggung jaweueb, kepada Muzakir Manaf, yaitu karena Muzakir Manaf dari sejak menggantoe daripada Teungku Abdullah Syafi'i nyan keuh Panglima GAM uroe nyoe. Maka uroe nyoe bak Panglima GAM secara tentera, secara komando tentera, wajéb talakée tanggung jaweueb. Karena ka lheueh lôn peugah, nyan seharus jih Muzakir Manaf harus tanggung jaweueb dari setiap komando wilayah masing-masing, dan le TNA Agam dan TNA inong nyang hana dipakoe dan digabung menjadi KPA nyan pih hana menyeluruh, sabe ka lheueh lôn peugah syedara-syedara lôn. Nyoe keuh alasan-alasan geutanyoe harus talakée tanggung jaweueb bak ureuëng nyan. Dan di sinan ka lheueh lôn peugah bahwa ketika geutanyoe troh u Banda Aceh, nyoe geutanyoe akan takuasai meuligoe wali nyoe. Seumoga awaknyan beudibeudoh, seumoga dibri item tanggung jaweueb. Meunyoe hana dibeudoh awaknyan, geutanyoe akan takuasai dan akan tapeugét pernyataan bersama bahwa uroe nyoe wali wajéb tagantoe deungon nyang laén. Karena nyoe hanjeuet wali seumur hidup, sementara wali nyoe hana berguna untuk kepentingan perdamaian, untuk kepentingan perjuangan, untuk kepentingan bansa Aceh. Nyoe jelas seulama nyoe hana berguna. Nyoe keuh nyang peureulée tapeugah. Meunan cit, uroe nyoe gubunur si Nova nyoe meunan cit seumaken meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Hana lé dipeureumeung sektor ekonomi, sektor budaya, sektor politik dan sektor ideologi perjuangan nyan saban sekali ka hana lé. Maka dasar nyan keuh uroe nyoe soe mantong jeuet peumimpin di Aceh harus beutôi-beutôi peumimpin nyang pike teuhadap keupeuntengan bansa Aceh, nyang pike teuhadap keupeuntengan perjuangan Aceh dan nyang pike teuhadap keumajuan Aceh seucara menyeluruh, kon lé seucara keulompok-keulompok. Nyoe keuh nyang sabe lôn serukan keupada droe-droe nyoe mandum. Jadi uroe nyoe di dalam siaran langsung nyoe nyang lôn ingin sampaikan keupada droeneuh, bék lé lôn teruskan haba-haba nyang ka lheueh lôn peugah, nyan jeuet neuikot bak video-video nyang ka lheueh dan bak siaran langsung nyang ka lheueh lôn sampaikan. Dinoe nyang peureulée lôn peugah, keu mandum wilayah-wilayah jeuet neucatat soe komando nyang siap, umpama jih seucara sukarela, seucara memang rasa keuteupeunggilan, lagée ulôn tuan rasa keuteupeunggilan untuk meubicara masalah nyoe, meunan cit droe-droe nyoe mandum beuna rasa keuteupeunggilan nyoe mandum. Jadi geutanyoe mandum saban pikeran untuk tabeurangkat u Banda Aceh tanpa peurintah dari soe mantong, tapi karena rasa keuteupeunggilan dari diri geutanyoe masing-masing. Nyoe nyang neumat syedara-syedara lôn. Jadi nyoe misi kon misi ulôn tuan. Sabe lôn peugah, nyoe kon misi pribadi lôn. Nyoe adalah misi geutanyoe mandum. Kemudian ulôn tuan menyampaikan peue-peue nyang droeneuh rasakan, maka lôn sampaikan bak publik. Seumoga geutanyoe beupaham teuntang kondisi Aceh mandum. Teunyata peue nyang lôn ka lheueh lôn sampaikan nyan ka neuteupeue oleh droeneuh mandum. Jadi uroe nyoe tinggai tapeukompak. Seumoga geutanyoe beutôi-beutôi u mandum uroe nyoe hana lé haba-haba peue jadeh atawa hana jadeh. Nyoe ka jadeh tanggai 26 buleuen 3 2021. Nyan syedara-syedara lôn. Jadi uroe nyoe nyang lôn inginkan, nyang geutanyoe inginkan beusama, soe na panglima-panglima nyang di sagoe-sagoe, nyang baik lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, jeuet neujak keunoe u Banda Aceh sigohlom troh bak tanggai 26. Taduek bak posko nyang teumpat lôn siarkan nyoe. Di sinoe tamupakat agar beutôi-beutôi geutanyoe nyoe ka siap untuk tapreh rakyat bansa teutroh Banda Aceh beusama-sama. Kareuna nyoe kon konsep lagée partai, nyoe kon konsep dari KPA nyang menyusun anggota-anggota untuk beurangkat. Nyoe saban-saban geutanyoe mandum untuk tabeurangkat inoe mandum. Nyoe saleuem keu mandum aneuëk bansa. Seperti jih hana lôn sebut satu persatu. Nyoe contoh nyang lôn peugah, Teungku Muhazal di Kuta Blang Bireuen, saleuem hormat keu droeneuh. Kareuna nyoe memang na komunikasi ngon lôn dan le that ureuëng komunikasi lôn, kadang-kadang hana peureulée lôn sebut satu persatu. Tapi walaupun lagée nyan, kareuna nyoe hana terbentuk koordinator mandum wilayah, maka uroe nyoe hanya sekedar lôn peucontoh bahwa Teungku Muhazal uroe nyoe ka fokus untuk geubahas daerah Kuta Blang Bireuen sekitar jih, nyoe, meunan cit di daerah Pidie, di daerah mandum-mandum nyoe, mandum ka teusampaikan mandum, tapi nyoe hana lôn sebut nan-nan persatu persatu, maka sigohlom nyan neuhadirkan droeneuh nyoe ilée, meunyoe meurasa jeuet keu wilayah koordinator, nyoe mulai singoh atawa lusa, neujak keunoe Banda Aceh, saban-saban tapike peue nyang jroh, syedara-syedara lôn. Jadi dalam video siaran langsung nyoe hana treb lôn peugah, hanya lôn sampaikan bahwa tanggai 26 buleuen 3 nyan ka pasti, insya Allah tapeujadeh, hana istilah hana jadeh. Maka geutanyoe mandum tabeurangkat keunoe u Banda Aceh, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe, tanggai mulai uroe nyoe dan singoh, meunyoe droeneuh na khusus jih nyang di Banda Aceh, khusus jih nyang na di Banda Aceh, baik pasukan GAM nyang hana tamong lam KPA dan pasukan nyang hana tamong lam partai politik dan nyang ingin bersama-sama di Banda Aceh, ka jeuet neuhadirkan mulai singoh di posko dikeue Hermes. Dikeue Hermes Banda Aceh. Nyoe hana musom-musom. Geutanyoe saban-saban tameuki untuk saban-saban. Peue nyang na, jeuet tapajoh inoe memang watée kacok uroe, tatagun bu bersama-sama. Nyoe hana pihak-pihak laén nyang harus meupeurintahkan geutanyoe. Meunan cit nyang sekitar Pidie. Mandum nyang toe-toe, nyang jeuet neubeurangkat leubeh awai, neubeurangkat yue keunoe. Khusus jih para anggota GAM, anggota GAM di lapangan nyang seulama nyoe hana jipakoe, neujak laju keunoe u Banda Aceh. Seugera neujak laju tameusapat droe teuh mandum, walaupun sigohlom nyan jeuet neubalak balek lom, hana meudalée. Nyoe tamusyawarah geutanyoe mandum syedara-syedara lôn. Jadi nyoe tapeugét trang beunderang, hana tôb-tôb hana, lagée na tapeugah haba. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Dan meunan cit wilayah timu mandum sampoe Pasé, Idi, Deumieng, mandum Lhokseumawe, Bireuen, mandum saban. Meunan cit lintas barat, Aceh Tenggara, Meulaboh, Aceh Selatan, Abdya, Aceh Jaya, dan Lamno, dan Sinabang-Sinabang, mandum geutanyoe meukumpôi di Banda Aceh. Jadi lôn lakée meu'ah hana lôn seubut sidroe per sidroe, kareuna uroe nyoe nyang peureulée takeuneuk peugah beuna rasa keuteupanggilan oleh geutanyoe mandum. Bék sampoe talo ngon para-para peungkhianat, bék sampoe talo geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang dukung peungkhianat nyang reuncana jipeugagal aksi geutanyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh syedara-syedara lôn bansa lôn, bansa Aceh. Meunan cit syedara-syedara lôn nyang na di luwa nanggroe, khusus jih di Malaysia, neubi support, neubi dukungan keu syedara-syedara droeneuh na wilayah-wilayah nyang na kontak ngon droeneuh. Seumoga ureuëng-ureuëng di daerah nyang beutôi-beutôi hana mampu geubeurgeurak, deungon na dukungan droe, deungon na support droeneuh, mungken ureuëng nyan akan troh. Kareuna geutanyoe nyoe hana anggaran, nyoe murni tajak nyang teurasa na keuteupanggilan di dalam hati geutanyoe. Nyoe kheueh nyang lôn serukan. Ureuëng-ureuëng nyang ka hana lé rasa keuteupanggilan, ureuëng-ureuëng nyang ka sajan peungkhianat, ureuëng nyang beutôi-beutôi uroe nyoe ka nikmat meunikmati kondisi Aceh uroe nyoe ateueh peungkhianatan peujuangan dan bansa teuh nyoe hana lé tameuhôi. Nyang tameuhôi nyoe keuh geutanyoe uroe nyoe, bansa Aceh nyang mantong glong teudong ateueh garéh ideologi nyang geupeusampoe oleh Teungku Hasan di Tiro. Nyan kheueh nyang lôn sambung, sabe-sabe lôn sambung syedara lôn. Jadi bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng nyang ka neudeungoe droe, baik lam video-video nyan teungoh simak. Soe nyang teungoh diperjuangkan, soe teungoh didukung, soe nyang teungoh dibela. Nyan hana jeuet teupeusama ngon geutanyoe. Nyoe geutanyoe jeulaih. Soe nyang harôh talakée tanggung jaweueb? Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe kheueh ureuëng nyang harôh talakée tanggung jaweueb dalam peugerakan nyoe. Meunan cit si Gubernur Nova, nyoe kheueh ureuëng nyang lakée tanggung jaweueb. Jadi, meunyoe na video-video hana mubahas teuntang nyan, nyan beumakna ureuëng-ureuëng nyan teungoh beursamaan deungon peureute nyan. Tapi geutanyoe hana tatudoh-tudoh gob. Mungken nyang peunteng uroe nyoe, banmandum geutanyoe tameusaboh droe teuh. Nyang peugah na keulompok nyoe, na keulompok jéh, nyang keulompok ini, keulompok itu, nyan mandum tameusaboh droe teuh. Meunyoe beutôi-beutôi dalam keulompok-keulompok nyan pike teuhadap keupeuntengan bansa teuh, uroe nyoe jeuet tameusaboh droe teuh di Banda Aceh. Kareuna lôn buka pintoe 24 jeuem uroe nyoe disinoe. Bék neupeugah eunteuk hana koordinasi. Nyoe mandum geutanyoe hana jeuet takoordinasi satu persatu. Meunyoe memang na keuinginan bersama-sama, jak keunoe Banda Aceh. Disinoe ka lôn buka teumpat. Seumoga geutanyoe jeuet tadiskusi. Hana mungken lôn jak kunjungi droeneuh. Mandum-mandum keulompok nyan jak lôn kunjungi maséng-maséng nyan hana mungken. Kareuna nyoe hana watée, kareuna geutanyoe hana anggaran dan seterusnya. Nyoe hanya lôn peugét konsep keuteupanggilan, keurasa keuikhlasan geutanyoe tapeuseulamat bansa teuh nyang uroe nyoe jeulaih-jeulaih ka jipeuhanco oleh pihak-pihak peungkhianat nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Jadi hana lôn peupanyang, siat lôn say hello ureuëng droeneuh mandum. Lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh mandum. Nyoe beujeuet sibagai bahan geutanyoe untuk tapeugah bak syedara-syedara teuh mandum. Seumoga nyoe adalah tajak u Banda Aceh nyoe deungon rasa keusadaran. Jadi lagée nyan mantong, himbauan lôn keupada droeneuh, kru seumangat Haris Munandar, Habal Pratama, M Al Furgan, kru seumangat keu droeneuh mandum. Hana keucuali, uroe nyoe lôn hana lé lôn peupanyang masalah peue nyang ka lôn peugah kana bak video-video nyang ka lheueh. Jadi uroe nyoe nyang peureulée tameurapat droeneuh bék goyang. Meusapat droeneuh mandum bék goyang. Geutanyoe ban saban-saban tajak u Banda Aceh. Nyoe geutanyoe nyoe adalah beutôi-beutôi mantong ureuëng nyang hana tamong di dalam partai politik, nyang hana tamong di dalam KPA. Kon beumakna ureuëng-ureuëng dalam KPA hanjeuet tasertakan. Meunyoe na keusadaran, beurangkasoe jeuet. Penting droe tameusaboh droe teuh mandum, nyang sangat penting adalah geutanyoe talakée tanggung jaweueb bak Malik Mahmud CS dan bak Muzakir Manaf CS dan bak Nova. Jadi nyoe kheueh nyang keuhadiran geutanyoe nyoe, jadi hana program laén, dalam peurjalanan teutap geutanyoe tajaga keudamaian, bék na membuat suasana-suasana anarkis dan suasana-suasana nyang na bentrok-bentrok deungon pihak manapun. Geutanyoe nyan tajaga harôh tertib, damai, tapasang, peue kheun masker, meunyoe kureueng masker, troh Banda Aceh akan tamita dukungan masker, seumoga geutanyoe sép masker nyan. Jadi lagée nyan, syedara. Ha, jeuet kru seumangat, Bakhtiar, Rusli, dan Jaka, dan Safrijal, mandum kru seumangat keupada droeneuh. Nyoe rasa keupanggilan. Kareuna nyoe ka meuribée, ka meuribée droe wilayah telepon. Maka hana lôn seubut sidroe persatu, maka dalam komite teuh akan taseubut mandum. Soe-soe nyang ka na lam komite nyoe akan taseubut mandum nyoe keuh sibagai peunanggung jawaban aksi. Meunyoe droe-droe nyoe ka siap, bék neupeugah lé teuk, hana tameuhôi, hana tamupakat. Nyoe ka tamupakat, neujak droeneuh uroe nyoe u Banda Aceh. Lôn preh droeneuh di Banda Aceh, jeulaih lôn alamat, bék dipeugah lôn di teumpat-teumpat laén, jak peugah-peugah suasana nyang hana beutôi. Nyoe keuh nyang suasana beutôi tapeugah, adalah talakée tanggung jaweueb bak ureuëng-ureuëng nyang ka meunari-nari ateueh peunteritaan bansa Aceh. Nyoe keuh beuneupahami, syedara-syedara lôn. Nyoe kon keupeuntengan lôn, nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum. Dan keupeuntengan bansa, tapeuseulamat maruah bansa. Nyoe keuh uroe nyoe misi nyang tajalankan, syedara-syedara lôn. Kareuna uroe nyoe ka mandum awak nyoe meurasa meunari-nari ateueh peunteritaan bansa Aceh, hana soe nyang tegur lé uroe nyoe. Maka uroe nyoe tahimpon mandum bansa teuh, jeuet bansa nyang seulamatkan tanoh ié teuh. Jeuet bansa nyang seulamatkan bahasa teuh. Jeuet bansa nyang seulamatkan mandum harta beunda nyang na di Aceh uroe nyoe, nyang memang Allah turunkan untuk geutanyoe syedara bansa Aceh, kon untuk keulompok-keulompok nyan mandum. Jadi nyang keu lagée nyan, wahai syedara-syedara lôn, nyoe hana lôn peupanyang. Seb 30 menit, kareuna nyang meunyoe peureulée ureuëng droeneuh hana jeulaih, neujak u Banda Aceh, nyoe nyang peureulée lôn serukan. Geutanyoe jeuet tajak bak kubu Syiah Kuala, saban-saban geutanyoe tapeunyatakan sikap bahwa peue geurakan nyoe adalah geurakan beutôi-beutôi hana soe peurintah dari soe laén. Nyoe beutôi-beutôi geurakan murni dari geurakan rakyat dan hati kecil droe maséng-maséng. Jadi hana peusan-peusan gob, bék jak provokasi macam-macam, bék jak fitnah-fitnah macam-macam. Nyoe nyang sabe lôn sampaikan kepada droeneuh mandum. Jadi uroe nyoe, lôn himbau sigoe teuk mandum pasukan-pasukan nyang na di wilayah-wilayah timu, dari Teumieng sampai keunoe u Sigli Pidie, Banda Aceh, meunan cit dari lintas barat nyang ka lheueh lôn sampaikan, meunyoe droeneuh mantong na TNA agam dan TNA inong, uroe nyoe neubuktikan, neujak keunoe Banda Aceh taduek sapat, taduek meurapat. Meunyoe untuk geutanyoe jeuet tabuka dapur umum sinoe, jeuet tabuka dapur umum, nyoe untuk seukeudar tapajoh bu saban-saban walaupun peue-peue nyang na mantong, nyoe neujak keunoe. Insya Allah, taseumike sama-sama. Han seb breueh tajak bloe breueh, han seb eungkot tamita eungkot, hana peue kuatir. Maka neujak inoe bék peugah han hana soe mupakat. Nyan mandum keulompok-keulompok jak keunoe, geutanyoe saban-saban sinoe, taseumike, tapeuramé ilée sinoe, sigohlom troh tanggai 26, tapeuramé inoe. Sigohlom troh tanggai 26 buleuen 3, neujak keunoe tajak mupakat, tajak meudiskusi, saléng tapeugah-peugah kiban tujuan nyang seubeutôi jih. Ka lheueh lôn peugah lewat video, peureulée tapeugah lom untuk duek-duek neujak keunoe Banda Aceh. Jadi nyang keu lagée nyan mantong, nyang jeuet lôn peusampoe uroe nyoe, hana lôn sampoe lé mandum ureuëng-ureuëng pribadi, kareuna le that ureuëng telepon bak lôn, luar biasa, nyang na lôn catat seubahagian nan, na seubahagian hana lôn catat nan, kareuna hana mampu lôn catat, saking le that ureuëng nyang telepon. Mandum keulompok-keulompok pun telepon, walaupun lam video tu ka geupeugah macam-macam. Ha, tapi rot likot sabe na telepon. Jadi nyan keuh lagée-lagée nyoe nyang kiban cara mindset atau peumikiran-peumikiran syedara nyoe, bék lé geupeugah nyoe geupeuhajé, beulagée geupeugah meunan geupeubuet. Jadi bék watée rot likot geutelepon hana masalah. Watée taeu bak video-video seakan-akan ka na masalah. Nyoe nyang bék teujadi syedara-syedara. Nyoe hana lôn seubut ureuëng-ureuëng jih lagée nyoe. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn, uroe nyoe hana peureulée geutanyoe tameudawa, hana peureulée geutanyoe tajak peugah ini tapeugah itu. Meunyoe beutôi-beutôi droe-droe nyoe uroe nyoe ingin neupeuseulamat bansa, ingin talanjutkan peujuangan, maka uroe nyoe meusaboh droe. Bék na beda antara grup video nyoe ngon grup video jih. Meusaboh droe, bék saléng caci maki ngon grup video nyoe ngon grup video jih. Seumeuntara lewat likot göt lé tapeugah haba. Karena geurakan nyoe beutôi, nyoe hana keuntungan sapeue seucara pribadi. Karena memang hana anggaran. Nyoe mandum geutanyoe tasiapkan droe tajak lagée buah lagée jak meuramin. Tasiapkan beukal droe teuh maséng-maséng. Beutroh keunoe u Banda Aceh, nyan sabe lôn peugah. Jadi disinoe murni hana anggaran lôn peugah. Jadi lôn mita keudroe anggaran untuk bertahan sinoe. Jadi lôn meubuleuen-buleuen lôn peugah haba miseue nyoe. Nyoe mandum anggaran dari droe teuh, hana dari gob laén. Jadi bék na provokasi-provokasi nyang murah nyan. Ha, jadi lôn himbau keupada nyang peugöt-peugöt video, hana lôn seubut satu persatu. Meumandum ureuëng droeneuh nyoe neujak u Banda Aceh. Bék teuk neupeugöt lé video, hana kompromi, hana pakat, hana ini, hana itu. Nyoe jak keunoe. Ha? Jak keunoe nyang pakat. Bék haba meusinde-sinde, ini itu segala macam, nyoe bék teujadi. Syedara-syedara lôn mandum, uroe nyoe kiban cara geutanyoe tameusaboh droe teuh mandum, jeuet peugah keulompok nyoe keulompok jih. Tapi nyoe teungoh peunteng untuk keupeuntengan bansa teuh mandum keulompok meusaboh. Seumoga jeuet keukuatan rayeuk untuk tapeucayakan peusoalan MoU Helsinki nyoe dan peusoalan-peusoalan laén. Nyoe nyang neupahami, wahai syedara-syedara lôn. Saleuem peumulia keu droeneuh nyang peugöt-peugöt video. Ilôn bacut hana beungéh keu droeneuh. Lôn bacut hana deundam keu droeneuh. Lôn bacut hana rasa nyang hana meu'oh até keu droeneuh. Tapi lôn himbau keu droeneuh mandum, jak tameusapat, neujak u Banda Aceh. Neujak u Banda Aceh, lôn na di Banda Aceh, tajak mupakat. Meunan cit syedara-syedara nyang lintas barat, nyang na peugöt-peugöt video, neujak keunoe. Watée tayue jak, ka hana anggaran, ka beu-o bajak, peusalah teuh gob. Nyoe nyang teujadi. Watée tapakat, hai nyoe hana anggaran, ka leumoh. Nyoe nyang teujadi, peugöt video. Hana koordinasi, hana sapeue, hana sapeue. Nyoe ka lôn buka. Karena dari phon hana mungken lôn koordinasi, karena mantong himbauan. Nyoe dari himbauan video keu video, uroe nyoe ka tacok keusimpulan, maka peureulée taduek pakat lom. Baik teungku-teungku, para ulama, aneuk mahasiswa, mandum lôn himbau. Ha, jadi, meunyoe meurasa nyoe untuk tapeugöt peulaku bersama-sama, jak keunoe Banda Aceh. Jadi, bék lé na video-video nyang hana mangat. Ya, maka seumoga untuk jeuet tadong bersama-sama bahwa nyang peunggerak nyoe geutanyoe mandum. Baik nyang peugöt-peugöt video nyang peugah na keulompok-keulompok. Ha, ban dikalon lé gob, teunyata bansa Aceh, walaupun na geupeugah haba meunoe meudeh, teunyata watée pike untuk keupeuntengan bansa, mandum wa-wa dan saboh droe untuk taganyang peunyakét-peunyakét nyang na di Aceh. Nyan lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan bak droeneuh. Demikianlah lôn tôb. Kareuna nyoe, hana lé lôn peupanyang, nyang lôn inginkan, nyang geutanyoe inginkan, jak keunoe Banda Aceh. Jak keunoe Banda Aceh, tajak meuduek-duek dan mupakat peue nyang jeuet tapeulaku, peue nyang jeuet tacok peran maséng-maséng. Seumoga dalam aksi nyoe beutôi-beutôi aksi nyang damai, bék na suatu kondisi nyang anarkis dan seterusnya. Jadi nyang lagée nyan mantong, dan lôn titipkan bak droeneuh, bék na gesekan-gesekan deungon mandum pihak, baik deungon polisi, deungon TNI, deungon soe mantong nyang jaga keamanan di Aceh. Kareuna lôn peugah, di Aceh nyoe huköm 1000% adalah huköm RI. Jadi nyang peunteng geutanyoe, uroe nyoe talakée tanggung jaweueb bak peumimpin tanyoe. Hana mungken talakée tanggung jaweueb bak peumimpin laén nyang hana menyelesaikan peusoalan damai nyoe lagée harapan bansa, lagée nyang geutitip amanah oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyan kheueh nyang meunan nyang harôh neupahami, syedara-syedara lôn. Jroh, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana keucuali nyang peugöt video nyang hana mangat neukheun keu lôn, lôn peumeu'ah sabe-sabe, hana masalah. Tapi nyang lôn harab, nyang ka mandum neupeugöt video, neuhadir droe keunoe Banda Aceh, jeuet tapeugah haba seucara trang beunderang, berhadap-hadapan, bék lewat video. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Kareuna nyoe ka lôn buka pintoe untuk tamupakat. Tinggai droeneuh jak peue singoh, peue lusa, leumpat leupreh. Sigohlom troh tanggai 26 buleuen 3, geutanyoe ka na disinoe agar jeuet tapeugöt peurnyataan sikap beusama. Nyoe nyang peureulée, ateueh dasar geutanyoe bansa Aceh, kon ateueh nama laén. Nyoe ateueh bansa Aceh, kon ureuëng nyang ateueh KPA, kon ateueh partai dan seterusnya, tapi nyoe ateueh bansa Aceh. Takheun bansa, disinan na TNA GAM dan TNA Inong. Takheun bansa, berarti sinan na mahasiswa. Takheun bansa, berarti na teungku-teungku dayah dan na ulama dan seterusnya, para tokoh 76 dan seterusnya. Aneuk agam, TNA GAM dan TNA Inong, meunan cit janda-janda dan seterusnya. Lagée nyan mantong lôn akhiri, tinggai lôn preh droeneuh sinoe di Banda Aceh untuk tamupakat leubeh lanjut. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.